Good morning, madzukubanji konse kumene inu muli. Anyway, dzulo tinapereka uthenga ungolemba a Trump anasokosera pa social media kuti iwowo akupita kukalowa mu situation room mmene momwe ndithu akapanga chiganizo chomaliza final decision whether kuti ayambe nkhondo ndi Iran kapena kuti iwo aja asaine deal ndi Iran. Kodi mchipinda mmenemu atatuluka nedzulo limenelo mchipinda mmenemu atatuluka chotsatira chake ndi chani zokhala banja. What's new? I mean, update yake ndi yotani pamene sopano nkhani ya lero tikambirani, koma kuti muimvetse bwinobwino nkhani tingobwererako pang'ono dzana tinakambirana pano kuti akuluakulu should be dzulo dzana. Anyway, muli mosema komano I think should be dzana tinakambirana kunena kuti a Trump anabwera ndithu not a Trump, actually not a Trump, komano tinapereka news yonena kuti yochokera pa Fox News, pa Fox imene amanena kuti ma officials aku White House kunyumba kwa Trump atsimikiza panga confirm kunena kuti iwo aja afika pa agreement. Okay, afika pa agreement yonena kuti Iran komanso America atha kuchita deal. Changotsala apa ndikungosayinira koma zonse akambirana kale and zimanakambira nazo mwazina mwa izo tinanaso pano kuti akuluakulu zikungonengera America tsopano yangogonja apa chifukwa zonse zimene Iran imafuna ndi zimene ma Americans anazivomera. So pamene paja tinanena kuti okay, tidikire chifukwa amati kwangotsala ndi ku Iran ndi ku America. A Trump ku maso ku muchitaba Khamenei angosayina zinthu zija. Therefore ife tinali ndithu kumadikirira and choyamba amanena kuti akufuna acho sama sanctions ya Iran au pasandrama zawo chuma chawo chimene anachipanga freeze komanso acho sa blockade ja komanso za nuclear zokhuza ndi nuclear zija they will push it down the road. tinamasulalaso kufreeze imene kuti amatanthauza kuti aitayira kaye uko zokhuza ndi nuclear fa Iran nekuti apande red line ife apa pasitenga kampeni za nuclear aziyayi tendi kampeni zinazo tipike ka 60 days ya ceasefire permanent. So I mean izo zimene ndithu ife timakhala kuti and Iran isegula pa Strait of Hormuz izo zimene ndithu iwowo osatine koma iwowo ndithu amakamba. So apa panali kusiyana pakati pa message ya Trump imene amakonda kulemba lepa zoduka mutuzija zimene timati guys tiyangane tidikire mbali naye sizina za Trump koma izi zina zoti amakamba ndithu like timamva zoti yainda ma officials aku White House tenchani. So zimakhanga uthenga wake at least ko mwinako kulemererako pang'ono kuti mwinako zikuzokhala zoona. But first, let's go to our Trey Yangste is live in Tel Aviv with more. What are you hearing over there, Trey? Hey. Yeah, John, good afternoon. U.S. officials confirming to Fox News that American and Iranian negotiators have reached a 60-day ceasefire extension, a memorandum of understanding. Polegeza ndi a Trump zimene za misalama ampanga zija. Komano zapezekaso kuona kuti afterwards now also they have proved to us. Now also atitsimikiziranso kuona kuti now also sofunekaso kwakhulupiriraso. Chifukwa afterwards Iran yarusaso statement yake yonena kuti zotizo kuti zomakamba kunena kuti yayi ababa agreement yatsala pang'ono tenchani takambirana kale akuti issue imene yakuti ndi yabodza. Akuti zimene zinzabodza chifukwa kwenikweni akuti wo America ikuchulutsa ma excess demands akuti iwa ma demand aka akuchuluka kwambiri komanso zina zimene Iran sikufunazo iwonso ndi zimene akutani ndi zimene akukhanga akuzifuna. You understand what I mean? So for example ngati za nuclear zo like za nuclear zo Iran mura izi ndi red line sitingakambirane izi pamene iwo a Trump akuti ziya pakufunika zimene tizikambirane. Chabwino pafunika ndrama zawo batse a Trump akuti iyayi apapa ndrama palibe kupatsana ndrama. Message imene sobano
ikubwera no dzulo tsopano. Okay, message imene ikubwera no dzulo kwambiri. Dzulo pamene dzana zinazonena kuti zinakhala ngati madi apa ndi basi nkhondo ichayo at least pano kuti dzana limenelo pamene dzulo Trump pamene amasintha zichewa iyayi ifeyo basi apapa ndikupita ndikukalowa mu situation room kumeneko kuchako ndimene ndikapange decision yeniyeni kuyankha pa news ya dzana ija. Koma dzulo analongosolanso nkhani kuza ndikuti iwo athu apanga left blockade kuti anthu azidutsa bwinobwino azipita kunduku kumadusa pa Strait of Hormuz. I mean, okay, atha kumadusa, I mean, before Strait of Hormuz. Pa Strait of Hormuz pali ma Iranians, okay? Koma iwo akachingaso kucha kutsogolo kwake, right? So anyway, tiye ndiziye zimenezo fa issue mutu wankhani njonena kuti atatuluka mu mmene mujamo atatuluka tsopano mu situation room abweresa nkhani yorani Trump akuti chani. Akuluakulu Trump angotulukamo sanapange any public announcement. Yeah, that's it. Trump angotuluka mu situation room muja sanapange announce any announcement. Sanalengeze zolengeza zonse. One, it's either kuti iwo wavomereza kuti tisaine deal kapena Trump kama wana kuti guys ababa ni ayi tipitane ku nkhondo ndi dziko la Iran. Sana kambi chino chiyonse iwaja angotuluka. Iran yauzilala kuona kuti ife language yomati you must language imeneyo zomati mukuyenera kupanga chakuti ife zimenezo tinasiya kale ife ndiponso timaopsezerwa ayi. Ife sitimaopsezerwa ayi. So zilengera kuti panopa sitikudziwa no pamene tili. That's it. And pano sitikudziwa pamene tili. Okay? Trump angotuluka sana kabiri yose. Kani ndimene. Anyway, tende hangane zimene Trump zamafuna za Abraham Accords. Wauza maiko achulu ya talowani ngopange normalize ubale wa inu ndi Israeli. Anyway, maiko ngati Jordan, Egypt, ndi maiko ena ngati awiri, so I just forgot. I think Oman angokhajet. Sana ankhuleka kale kosa Qatar, the Qatar sina ankhuleka kale kosa. Koma Saudi Arabia open and now no. If a city could join now, mubanga kai pakhale kai two-state resolution. Kuna kukhale kwa Israeli, kuna kukhale kwa Arabs. That's it. Osali mwape and also no, yes, you Pakistan ndiye icho kuna tota I feel the bebano kwambiri. Fezimene sira singapange nawo. Chabe. News ya ku even France. Azindikiraso pano kuti no. Nthawi zambiri I think nkhanizi tiziyangana mbali zonse. Zikuoneka zoti ma Americans so pano ayamba kuoneka ndi bodza akumanama kwambiri. So nawonso akuti pakufunika kuona kuti tiziyangana so mbali zonse ziwiri. Uku ndi uku. Things, but I think it's important to note the fact that Iranian officials have not confirmed that an agreement is imminent. What we are reporting at this hour is based on a succession of statements put out by Trump, by his administration, and also notably in a just posted social media post on his Truth Social network. So this is all, in a sense, one version. It's almost putting a little bit the cart before the horse in the sense. Iran after izizi chitika after kuti news za ku America Fox yakulengeza kuti atafika nayo pa deal yanjani then wakuti ayi nkhani ndi abodza. Ma Americans akuchulusa ma demand amafuna kupanga manipulate market nsika amafuna khanga kuti for zikakhanga kuti nkhondo ikupanga chonchi ikutsika mafura achisa kumatsika fa makanga mafura atsika koma nakakha kuti sizikudziwika mafuna ya makhabe okwera. So that's why zikumachitika zimenezo. The next video imene kubwera apayo tikambirane nkhani ya
Russia Ukraine, nkhondo imeneyi tikambirane lero after video iyi imeneyo ndithu ikubwera. Guys, thank you so much. Malawi cameras.